55 pou Māori o te ao hou nei kua whakatūria ki te moutere o Waiheke, ko te whakahahaki i ō tātou whakaaro ki te āhuarangi me te mahana haeretanga o te ao, me te whakakotahi i a Aotearoa ki te manaaki i te taiao, ōna koiora katoa me te ahurea taketake o tēnei whenua, te matū i whakatūria ai ēnei pou nei. Anei rā a Pohaturoa Waenga. He whakatūnga pou te haere ake nei, kia pōhiri te tini me te mano ki te moutere o Waiheke. Koinei te te whanga o Mātietie, ā, e rua ōna wāhanga, kei tēnei taha ko Te Whetū Matarau, ā, kei tērā taha ko Te Mātārae o o Mokemoke. Ko ngā pou nei ka tū ki te pā o Mātiatia e tohu mai ana kia tiaki tātou i te taiao nā runga i ngā tāmatetanga o te ao. Ā, ka kite anō hoki ā, te hunga takahi i te ara hura, i ngā kokonga moana, i ngā pātaka kai o te iwi, ā, ki konei. Mō ngā tau 11 he whakapau kaha, he hekenga tōta te mahi o tēnei kaitoi, kia ariwha ngā pou e 55, he tāne, he wahine hoki te āhua. Mō te manuhiri ka tae mai, me whai tohu pūwero kia āhei te kuhu mai. E ai ki ēnei pou 55, ko te kotahitanga o Whakamaru, kia tīkapa moana te whai. Ahakoa ko te kotahitanga te uho o ēnei pou nei, kei te weherua tonu te iwi o Ngāti Pāoa. Ko te mana i hoatu ki tērā o ngā poari he māna hei whiti i ngā, i ngā take, i ngā kōrero take whenua. Ka tuwhera te wāhi nei ki a Tūmatanui mā ā tahi marama, hei whakatairanga i te manaakitanga o te taiao mō ngā whakareanga e whai ake nei. Pohaturoa Waenga, Te Karere.